mileye, mileye ya ya mabweje weti mileye. Mama kunga tulu bingu tilu weti mileye, kama talemba tulu kokotele weti mileye. Mileye ya ya weti mileye, mileye ya ya mabweje weti mileye. Mileye ya ya weti mileye, mileye ya ya mabweje weti mileye. Dada yo kuna fulae, dada yo kuna fulae, dada yo kuna fulae. Dada yo kuna fulae. Mapenzi matumbayo
Boni bawe, boni bawe, babonetse batungayo, babonetse batungayo, babonetse batungayo. Balongo tukubamane ibundu ti matondo mamingi yangara la keno bonso kutubanga mu Lusambulu ni jingu chetu Lusambulu bonso ni salu kentete muntu kikakushi salanga antutunchi kababur langa njila jingu chandi kukatuka buka kwejatiri chikuka kwenda mansuka majingu makisuni mwilandi kabuba kaye ukwenda buna batata na mama tajangara lake no bokutubaka mu Lusambulu balongo tukubamane eka tuka mutando chansangu ngachi kwa tata pilo kwa mama bakamane kwa nsangu zamalo nsondoji yaki mwana mwezi amema jambu mweni yangama nchishi pilo ko abelo takabasana mugintu are bungumu malubula bantu ngwilu za makutu amempeve ngandwenguse abu tubele ya mimweni mbaji kotele batele bashi yoko ahita mwana zinansangu tufitiza kabasana shiri mumbaji buna batata ba mama tushile nole ka wawirikila pi zana pensangu longo tukubamane ka lumbucha uchi chena cha amical salu cha sala muntu mora betu na benu muntu na bukabakuri chika ishi butukila mtoto miaumi mboko mtoto mikishi butukila bwemena yandi kuna ukatuka bweka bele kishi mwana mtoto mikishi butukila mya Kongo bwemena nchansa yemu nchampashizemu chitamona bangi mboko mmeno mububo njena bwende ndisa ngati bantu bakatuka mu mpashizi zibatama muna bobu ndendi lendela meno yandi nivuna kabakuriri kamwini chi bobu kalendi lendela yandi mu mikailumina bungu mikailumina yandi katoko bakula mikailumina mina miza butuka nanje nkishimona ntoto myaumi kanda bantu babantu bandombi kamibatamu na bishikongo nibuka shire buna buka lendela bukati yeni mbeka bukashiri nzaki na luzolo lwa nsambu tata mampungu nika kubikiri bina bedela kana muyanje changu tuwiri binsamu ya bingi mfuvichua bukashiri mpani bakengu kuboloko mbogo mwana mbalabala batubiri mubulu kabuta abako bakuburi duzu bale kata afako bashiribu mina mamensoni nibusati ngabuyule betula mutula katara tata mampungu zoro lwako kayeni anjilako ngemununga shiki mbuna ni muzolo tachi betombe mutandu tushikutuka bele Kongo wuma yego tushira bwana kachopa la Afrika wuma yego tushira bwana mubu bote mubu bi beto bwe ko tufiti shila mubu bote ngachi tasa tursampe wuma ibantu pe bavukule ba mwana bote ntabanza samoyine to mwamikale ni wawo kavuka nako ntete mubungura majiji mubungura kanchi bunguta mana bakula bunsungu kimuntu nuwawa no tamana bamu beto benu mumpeve kanchi taisha butukila tufwa mbotu jimina katufu to aba bonsu bubu to katata mona bu bubele ntama mvumbi mpashi bele mumuna bungu bunsungu bubele ko kubambuta ki muntu ki bele ko luwawa no bele ko micheno babele ko ekele bubetu butalo mbovutu kela micheno tufwa bimbevu bivundumukini muna ntabanza beto mpe mwa mikal tentite tutomo bakula toko bakula njawujo tachi bakula imuna muntu kazaba kanchika lendi sa contribuer tela muntu tazi jambule no bunsungu ko bantu ngati amikali yende kumanfala buna ntabanza ni moko amabele neto tete njuburuki lokela keto ika mbotu toko wanazo tete mfumu mbongi mfumu malanda mandeleka ngati katujibura bichimpe bina bidelakani. Merci pour la parole accordée.
chers religieux et tous, chers tous, je suis Moutanganga Yanganga Badila, Mouchimbembe Mwane Ngoma, que ça ne soit que Azimara Mundatima Mungakachena comme Mikal, Mokimbangi Vontarusu Yakumiramina. Donc j'étais en train de dire que j'étais Moutanganga Yanganga Badila, je suis secrétaire au Zimba, à Mundatima Mungakachia, qui est notre temple, et à l'amicale créée bien entendu par André Grenat Machoua le 17 juillet 1926 à Paris en France. Et donc, je m'en vais, si vous voulez, je me permets d'essayer un peu de traduire en français ou de dire en français ce que venait de nous prêcher notre confrère Tata Tarangebeni. Moutamountou a dit que l'amicale, c'est vrai que c'est une association d'entraide, une mutuelle de une société de secours mutuel, mais à la base, nous devons d'abord comprendre quelle a été la mission de son fondateur, qui est André Grenat Machoua. Pourquoi cet homme s'était levé jusqu'au point d'y laisser sa vie? Qu'est-ce qui l'a motivé? Quelle a été sa motivation, sa détermination? Qu'est-ce qu'il avait compris? Qu'est-ce qu'il avait comme vocation pour se sacrifier de la sorte? Eh bien, mesdames et messieurs, telle est la tâche qui nous incombe si l'on veut vraiment comprendre ce que c'est que l'amicale ou sa mission. Et ce qu'a été André Grenat Machoua ou sa mission. Nous devons comprendre que ce monsieur s'était levé parce qu'il avait compris combien le noir souffrait, combien Congrès Totela était saccagé, combien le Bénin Congo était torpillé, pillé, torturé, mutilé. Tous les maux du monde, en tout cas, ont été perpétrés à travers l'histoire de la colonisation. Et surtout ce qui nous concerne, nous les Noirs. Et ce monsieur a été vexé, ce monsieur a été touché au point de se lever, combien même, seul, face à tous les hypocrites qui l'entouraient. Et donc, c'est ce que nous devons comprendre. Et une telle entité, en tout cas, devait être honorée, commémorée par tout Africain à travers le monde, en général, et surtout les Africains qui sont encore au continent. Pourquoi? Parce que on vit encore ces douleurs-là. On a encore dans nos veines, ou encore sur nos terres, ces souvenirs. Donc, mesdames et messieurs, c'était une conscientisation. Nous devons comprendre la mission que nous avons, ou encore la tâche qui nous incombe, nous les Africains. Réveillons-nous, sur tous les plans, en tout cas. Réveillons-nous. Et notre seule force viendra de nos ancêtres. Surtout ceux qui ont œuvré dans le vrai. En bref, tel a été le message que notre confrère Tata Tarangebeni nous a prêché. Bien entendu, l'amicale, l'entraide, qui d'ailleurs n'était qu'une conséquence. C'est parce que nos aïeux s'étaient levés pour défendre la cause des Noirs, la cause africaine, le panafricanisme si vous voulez, et qu'ils ont été bannis de leur famille, sous pression des manigances coloniales. Et c'est de là que va naître l'idée de constituer une seconde famille. Donc les amicalistes se sont constitués en mutualité, si vous voulez, pour s'entraider, parce qu'ils ont été délaissés par leur famille. Ce qui n'est qu'une conséquence, donc, qui va faire que l'amicale soit créée. C'était en soutien par rapport au combat ou à la vision, sinon à la vocation qu'avait ce grand leader. Voilà en bref ce qu'on peut dire, mesdames et messieurs,
en ce qui concerne ce que venait de nous dire, ce que venait de nous prêcher Tete Mogisi Tarangebe. Je vous remercie. Premièrement, je vais me présenter avant de prendre la parole, dans le sens d'expliquer tout ce qu'on a eu à programmer comme information. Je suis Tata Nkumbu Mushimbembe Mwane Kwimba Mutegolo Mpanzo Mutegolo Kwimba Msweki Kouamikal, secrétaire adjoint de l'amicale. Batata Wachiruli. Nous avons souligné dans l'ordre du jour ce qui nous concerne aujourd'hui comme information. Le premier point, nous avons vérification de présence. Le deuxième point, nous avons proposition et adoption de l'ordre du jour. Troisième point, nous avons commémoration de la prophétesse Mama Kimpa Vita le 2 juillet. Quatrième point, nous avons commémoration de la création de l'association amicale le 17 juillet. Nous avons cinquième point, cas de maladie de Mama Nsaï. Et sixième point, nous avons les divers. Dans le même cheminement, Tete Mogisi a souligné quelque chose concernant l'amicale. Le secrétaire principal également, Mutanganga, a ajouté quelque chose sur l'amicale. Nous avons des grands hommes qui ont lutté pour la liberté de l'homme noir, pour les Africains. Malheureusement, nous les Africains, nous le peuple africain, on n'arrive pas à comprendre la valeur de ces hommes-là. En particulier, nous avons Fumachua, qui fut un grand homme, qui a eu à sacrifier sa vie pour des causes très importantes pour nous, les Africains, et en particulier les Congolais de Brazzaville. C'est comme a dit Tete Mogisi. Quelle est la place d'un Fumachua chez nous les Africains? On ne doit pas parler d'un Fumachua juste comme ça. Mais il faut connaître sa biographie, il faut connaître sa bibliographie. Donc, hormis les Congolais, dans le sens général, on doit donner la valeur à ces hommes-là. À ces hommes-là. Toi, tu invoques quelqu'un, mais tu ne connais pas son histoire, tu ne connais pas ses œuvres. Alors, l'amicale est l'une des œuvres de base d'un Fumachua. Voilà pourquoi nous poursuivons la lutte d'un Fumachua. Le blanc connaît la valeur de ce monsieur-là. Vous allez m'excuser, il y a eu au moins la semaine passée, il y a eu une association à Bakongo ici, association culturelle des sapeurs de Bakongo. Les des responsables de cette association, on s'était vus, on a eu à s'échanger. Et le monsieur m'a dit, la grande mission de notre pays, de l'Afrique, est basée sur l'amicale. Donc c'est pour dire, ce n'est pas des blagues. On a de sérieux problèmes. Et nous avons une lourde mission, en tant que les Noirs, en tant que Congolais. On ne doit pas seulement se retrouver ici et puis parler, Fumachua, mais
tu dois connaître le socle de la situation amicale. Quand je vais à la réunion de l'amicale, tu viens pour un but, tu viens pour ajouter quelque chose. Et à la sortie de la réunion, de l'assemblée, tu dois sortir avec quelque chose. Alors, on doit mettre du sérieux. On doit mettre du sérieux. Parce que là, actuellement, le temps est grave. Le temps est très, très grave. Maintenant, nous, les Bichikongo, nous les Africains, quelle est notre cible? Quel est notre engagement? Voilà. L'amicale est là, hormis le social, mais l'amicale est basée sur certaines valeurs. Et c'est comme ce qu'on vient de dire, nous sommes, on a pris le relais et le travail continue. Et là, ça devient très, très, très capital. C'est comme ce que nous dit Fumu tout le temps. On n'a plus le temps de blaguer. On doit mettre du sérieux. À cela, dans tout ça, je veux donner la parole à Moutanganga, qui est le secrétaire principal de l'association amicale, qui va également nous apporter la lumière sur ce que nous venons de souligner dans l'ordre du jour. Debout le Malongonke! Kembo! Le Malongonke! Kembo! Kembo chi! Chia! Tata na mama botu shela mulemvo. Kusa kwambila tuijiri. Ninga amicale timoko. Kal amicale mpelu sambulu. Mbongo chimu mfumu chuwa PV ya sala. Mulenda muvangamana maka vanga. Buna tukwiza katunimba akandi. Talanda akabimoko. Eta ba kambe mumpeve ngatita bakula mfumo bichua ngatita zaba mulanda talakani botu ko lanju kwa madishi katwa no mubakula mumpeve botu zaba musamu weri nanji katuta kwinimba ko mubunguti musamu bulwata ukuvumuri mankulu manso tempa pele ko mwini kuna tunimba ndi ika kichinika ntete ni musuma no tangulu tonina mama miaka shisambo ka tubonga nkumbu mbo utonina kamizole ni songo na shikamasa kwa mamo mabashiri mumbaji matushire mbuta muntu mu mbaji mbuta muntu wote bichini bituzonzela bichini biterere deji yake mpamvita abele nganchineta zangule noy Vutu tebunchi. Chilumbu chiba yirika. Toko chamunika amical kubo babo tsono. Chiba yirika amical. Yazabaka. Le 17 juillet 1926. Date yoto funia jangula. Mbuta wochi. Chichini tuzonzela cha mvumukulu pelo ke mavimpi. Manitu mama nsai. Mboko kichinika sambanu gachuwe ko banazu banani jivere ya uyu yoni bichini bisongele mbuta bitukubikiri beto kukintsweki bana bitu debozula lolo kyauki buna babo ni mutu rusongele ngana biako tuyika na katula peloko ngana batu shinga sa na tu shinga se tu shinga se buna tu bure makunku musha jimu tetu tutondele buna toka akichini kitariri yaki mpamvita de deji mbaji mboko muna mbaji kabita tuchampika de deji yaki mpamvita mwana muntu wa chimoka
Tusombe nukwa bana kachimba mpincho cha mfumo bi chua. Batela mamunana kana ndo mimpashi jingi. Aka balabantu. Bafutu bateka pini beto ben to jenso kumutantu. Buba uba yende. Buka ngana nchindaza mpila yo ishiri salasa cha mpila ya huyu. Buka tuko batari. Watu shinda siti zamatu finiba zangula. Buna le 2 juillet ya huyo mercredi champika sabita tumbaji lundi mardi mercredi ni kutu beno buchenchi akamu muyari wayiza wayi yakabonzoje buchenchi babo kubisalutu kwe yendeke tamecha bonga na pare pasukwa bagabo wache bakaturi kusaba bagabo wache ntaka boka buna nibi tushika bobo chikwendela kacha bi tatu iboko atu kwendela c'est-à-dire que tu mbati kaka mulu 17h ka mbatu sanu mabwishi bacha tasanu mabwishi bacha naka 16h tuki tuririki bitu babansun katuyeni anze ngoloko ka bunsungu baserechi mukachi jetu muna muntu bo butwega chi yulechi mebo bunchiribo bishi dukawo bakunzenga mutu mubungu tsise mkongo ndakwe land kani lembo agano ka mwana ndumba ntwana mwana frochi kwa bukati na matechi tafata la vuka musamwa bonso bobwe anani bonga kama bikumu okapo tutomo kilimu kulankanda ndombi makanda mabantu ntantu akanandi na chiriri nata bateba nchingwani katela nchi tala honda hondeno kamso sa sono mema nima kana pe buna teni yenda bisa mimi mundunji ngati kampencha nchishire kutu baki nzangululu nshindo ya mpila ya huyo bakutere lenchi conscience yako ya sala kimuntu kyako kya sala chitokonde taseka nawo tavumbuka nawo na tetsa bitatu kimuntu keto kya sala chinde mplewenga na ntsinde ne umugana nsi meno njendigana kuyandi mubombo kamuina mubeto ya yezo salam mafula masumeto kataba monako wakata muwa binsa mumbetela matela tela bobo tuzebi yako yakipa mvita matela kataba monako kabi mbangi ko bena tate bobu byatu kwe monako kongana totela bobo babaka boso mutula kwa oku woni wangebeni woneti kanda pani wawu ya Yesu kwa bonga amabonza waka tekelupanga mukura na dini ka buba wanchi ndaza bitubeni mulemvo no ka kantasa comparaison ko ka musongela kwa nchi tazangule no bakulubeto tazangule no nchinda zeto za bitubeni mvumbi mbiki loni mungayo ka muntu ka uko kunekuja na nchinda kuvale ngebeni zangule encha nchinda zope zoze na ngangu Jitama salamu mpila katitu mulungu pelta mamunika buna nigaugo atatuna ba mama katuweni anje ngoloko katutela ko chinoki ngandi ebutu ko bo kwa kutalende la kwa ni abaka mafunda 10 ni maka wagenda ani ngabonche bombesa ni abaka mafunda 10 senga ntimi lende yagana ka tetu boka bu lende maba maj maba makazo maba mipata boka bu lende mempe kidoken sa bambagiri matun ko pali yangu bambagiri matun mafunda 10 mbagiri boka bu lendela shila kabu buna chabi tatu cha merkezi katu kondo andi katu mangandi tasarle no ngrepa tuzenu bacha memine ni miyoka katu kela na memo kishuni
mukazi mara kamba mini mijoka muka bashira ko degore muka bashira kan chuk kan mun pe vimita ma yokre na mini akachile katu mangandi tabeno ba kubama kana ko che batati katu mangandi bijibishi bangi nginange kan iza timu na kati iza wa okubama buna tsabantu bio yibitu mweni beto mkabasana mkichini kitariri yakipa kenvitu mutafutu songaka kichini kya mbamukulu moyo ya création amicale ya amicale akati jetu kilumbu kiba yirikayo kunamputu yeri le 17 juillet 1926 zatano mama mu 1926 ngendombi ampamba kunamputu musamwe kabuba ko kutoka mulande mi ngebetelo kumundele buna ndo ka botu makapu bravo muna kani buma ko kani fumi ko ka mwana muntu watela balo bantu watela natemu kuji yirika amikalio tulumbu tamfunu tufunicha zambula butela betipenichi mbangi ba amikaliste buna batata na bamama le 17 juillet ya mumuvu mbaitasa 99 ans 99 ans depuis la création amicale quand on a 99 ans mumuvu mosuka utambanga musa centenaire musa siècle ncha elon tutabonga mukokota mu centenaire commémoration ya oui maintenant elon il ko côté là mu centre bon elon ya butaya bombel bataka ti reculer premier Sauter. bon betanga na butaka se reculer maintenant mu matabaka ntaki tezo matama ba muzaba yomboka kamba mukonde kuna simura kaka tendenote bandiri dans ce sens hein dit côté semi mutwako moneti de marempla ya wi nyinga ko bot le bis tout en deux beto bandu tetu bandiri mubaubo moneti mugaga twena mu yomboka kamera mple ekitezo kyauki manna mobo mafoni bela ngata lenda centenaire muchimpeve mukishuni musamu mama kimpeve kabuli kwa bobe tanchi mukishuni musamu wena mwana mukimpeve takitezo kwa boni bataka tu le génie na que 100 ans mba bataka ne motu bela tchengana tu bon le génie na que 100 ans bon 100 ans yo yi turi tayindele net muntu na muntu ka beti na musemo mu ndunji ka seka nawo ka vumuka nawo butadia nawo butakwa nawo batika mpa waloto lo nduji buna ba amicaliste batatu na mama mulevu eno umaka tu bika bompamba kaga nzema lotabi tu la nazo amicaliste mulevu mama chileka mpasu kaje neto gatabi salukani kana bugabo pashi malema ninda ka taseche no ngolo Andre tata kosumbia sasa ngade mila Andre desa ni pya kasi pe moko mpamba mbajimba tukulukuta kola kutola na mo perike batata jin sana yo masurie matoko sumbia kata mana bachi kumpashi tuno kambi kwitu lako za somo lusambulu ambe na pena mbongo ko amagambe butushiri bubi salukani abeka munkari ka utakwembeko kamu buda fibawugire no tatuna mama mu pwevutu
bambri kwa moyo ya bana kuteso sumu kimwa fetu ni tenu vumbuki bonechi musamu buzolo bo tamu la sacrifice izoko aze naku kapta dimba tele ah bon musamu kimpeveni toko nungisa ana manyima za sawe bunisa tutampuko jambula e butaba bo belempe mugishi batu sa mbongo nzoka aze naku bo suma telefoni ya ndalu 100000 kusana chima kumpa babu tupuluku kama chimpeve bo watile nakabusa buna nzengo jitu ina tatana mama butu terena bijilu beto bon kan ni butu bonga le kwa mulevu ntawa tele muzore mpela yayi ka butu motela kwa ye ni tu bonga le kwa gankamaya 2000 kwa tushi 2 milioni boneti ngati beto abantu ntabana lenda tenungi ka butu motela wa lenda kwa kani jirika mulevu jirika bobu lende kwaku ni abanga funda 10 50,000 100,000 wope yenda kibandaka nepe pata yo banza kani tijimito chene chimfumu wa fomu byamburia mwansunga kimponza yi twena yo lolo yene chindo mimpe loti masuria oke patene no mimpe sirika bobo ko zone chimu telempe ba mi ni mundelempe saluto cho bandu bachimuka basara salu chaucho bona tilo mocho ndomi pelena chibampe kumuhu ndele kabambe kati banka kabetu basa sarisa njela ya itamala buna nigago 2000 francs kwa to shire mo cotisation mulemvu tutukala zura kuaro mulemvu no kata bita tero mubunguti dete na kitezuka musamu na 2000 kana kwa to lenita buna batatana ba mama tasarle longolo busaka safa nalum sur le 17 bifa pelo ko 200 2 millions boyi fa buna tatana ba mama ligaugo le 17 nungisa muna nungisa ka tasero chamba magi chini ka ngula ka vumi ka bujitu donc mes chers compatriotes, mes chers Africains, peuple noir, à travers le monde, j'étais en train de dire, permettez-moi, que le 4e point concernait la commémoration de la création de l'amicale. Nous avons essayé un peu de parler de l'amicale en bref, au début. Nous avons dit que l'amicale était la mutualité, ou si vous voulez, une mutuelle. Bon, comme son nom l'explique mieux, l'amicale était une amicale, pour que vous compreniez mieux ce que c'est, créée par André Grenat-Machoua, fondée par André Grenat-Machoua, simplement parce que les militants de sa vision étaient persécutés jusqu'au point qu'ils soient bannis par leur famille. Et donc, délaissés, il fallait trouver un moyen alternatif pour pouvoir soutenir la mission. D'où on va créer cette amicale pour s'entretenir, s'entraider, se soutenir mutuellement. Et donc, rien qu'à penser à la date, sinon l'année, en 1926, 1926, mesdames et messieurs, s'il vous plaît. 1926. Un nègre. Un présumé macaque. Parce qu'à l'époque, un noir n'avait pas la valeur humaine à l'égard du blanc. Selon la vision du blanc. Donc, un noir se levait pour défendre la cause de tout un continent. Jusqu'au point de contraindre le blanc à obtempérer, jusqu'à lui permettre de créer une amicale. C'est pas de la blague. 1926, c'est pas l'an 2000, où aujourd'hui tu peux blâmer le blanc. Tu peux dire des choses au blanc. Et sans qu'il y ait de représailles. Mais en 1926, c'était pas le cas. C'était pas aussi facile que ça. Cette date mérite d'être commémorée, mesdames et messieurs.
De 1926 à aujourd'hui, ça fait 99 ans, mesdames et messieurs. Il ne manque plus qu'une seule année pour atteindre le centenaire. Tout un siècle. Dit-on que le génie n'a qu'un siècle, 100 ans, ben figurez-vous, mesdames et messieurs, qu'il s'agit de l'approche de ces 100 ans. Une date commémorativement historique. Et cette année-ci, 2025, nous sommes à 99 ans depuis la création de l'AMICAL. Donc cette année constitue l'élan. L'élan, mesdames et messieurs. Pour pouvoir entrer dans le centenaire avec toute la détermination possible, avec toute la motivation et toute la conscience, aussi bien spirituelle que humaine, s'il faut le dire ainsi, pour faire allusion à la chair, au corps humain. Mesdames et messieurs, cette année-ci constitue l'élan pour pouvoir entrer avec succès dans le centenaire, pour réussir ce centenaire. Et donc, nous tirons la sonnette d'alarme à tous, noirs, à travers le monde, à travers tous les continents, asiatiques, européens, américains, et surtout africains. Parce que c'est la base, l'Afrique. C'est le socle. Mettons Mfumu Bichua sur un piédestal qu'il mérite. Montrons au monde que le noir aussi a une identité, une valeur. Et c'est à travers l'AMICAL que nous allons célébrer, à bon escient d'ailleurs, ce prophète. Pour moi, c'est un prophète. Vous allez dire ce que vous pensez, je respecte vos avis d'ailleurs, mais Mfumu Bichua, chers frères, chères sœurs, non, c'était un prophète. Donc, commémorer l'AMICAL, c'est commémorer Mfumu Bichua. Et pour un centenaire, il mérite quelque chose de commémoratif. Et donc, nous exhortons tout le monde à prendre cet élan, cette année-ci, pour pouvoir réaliser un centenaire historique. Un centenaire de libération. Un centenaire de décolonisation. Aussi bien spirituellement que physiquement. Voilà, mesdames et messieurs, en bref, ce que consistait ce 4e point de notre ordre du jour. Mes chers amicalistes, mes chers internautes aussi, puisque vous y êtes conviés, chers confrères africains. Et donc, Kichinik habite à nous. On revient sur la langue vernaculaire, parce que on va chevaucher de temps à autre entre la langue de base et la langue empruntée. Question de permettre à tout le monde, sinon c'est pas la mieux, hein? Sinon on l'emprunte pour permettre à tout le monde de comprendre un peu le message que nous avons. Donc nous revenons à la source. Kitini qui habite à nous, t'attends normalement, Kitini qui a ma vimpi, Vumbukulo, ma vimpi, ma maman, ça y est. Vous n'avez pas maman, vous savez l'invo. Tangu, ma zone, quoi mané, mouké, tarisa maman ça y est. Vous t'as bien ça, kata tanganga,
beto sanguta wiri tata lemina nchi mama kashira kunzoko nda kichini kikuriri chika kulupitalo makani botu sa ika tabingula mama nsaimu uyulachi korele tabingula mama sonaka ebele sonaka telefone kani kabo nabingula tata tarishi weti nyanto nsangu tumotu muyula fumuka tumotu tubangula buna bonina nta binguli petata lemina tata nika tubanguliri ikalape kenampe maka futu tumo zubula yandi bene betu manso inkwatu sa tata nika terenti kan tata mama cheleka abe mempe me mingi kanta kasaka kwingi nemi akanda na baba nsoni kama mempe kumbingurinchi tata mulevo meko kapita bako kanta kupita ni foku usimate tata pe manto penika inda kuna sasa mushila na sam ukayele niku CHU ku service ya rhumatologie salle 13 tata tumunoza botomo kutu bangurila kamimi katu yeni bentete manso mifikatu yeni beto ba mikalise ni utamweni ebunchi mboka ebutu kubikirikiwa sobeli tatuka chivutu kala muvuto chidimba kazaba mbacha kansobo tu lanji lao betu ningana twa banjiri eka patatana ba mama nankono tanankono tushilo nomu lemvo utabanjiri mubaubo bubu ni utu mwani ya bunchi buwati musamu kulupitalu weka eta kwa manemu kwa nakunzoka kushinga nako katufutawa kele sako mbaji challenge pachi utu bagiri reference za kuna ku service ya mama nimu kwa kumu tala kwa kumutarisa buna batatana ba mama bureau amical mbaji kusiashi entre c'était les bagarres 17h ba kotisaka buna bureau ba amical beto wansoni mbaji kuva 16h tutela maneke nimukwe kila 17h yo ga mwelo wa CH mukwe tarisa ma mbokompe ba mikalis ba bonsoni mububu tuega motu lomba kubo babaka wa wambaji tabeno mu jila gisura mbe vrachela yewandi présence kumbevo thérapeutique ibaka tena mulumbu yayi vitu chindi saga mbevo buna motu bako kubatata kubo batu bamunjila mbaji kubatata botu nango na mulembo ngachita zabana kabutu kabanani tu tama bamunjila tonje chincha mama sai zoni nsangu ji tubakiri eka kamanima tata mbuka tu bangurila mboko chincha misambanu donc le 5e point mes chers frères et sœurs, il s'agissait de cas de santé de l'une des amicalistes membre de l'amicale. Il s'agit de Maman Saï. Elle est hospitalisée et donc nous avons prévu une visite pour elle demain. Le 6e point, c'est les divers. Peut-être ma maman, qui est ni moka maman soni menechi
Matlomolo, Zonzela, mon tout l'engele, mon pilaka, mon pila, Achille Mou, Baji. Vous allez m'excuser. En fait, juste pour interpeller la conscience des membres de l'amicale. Moi, je suis beaucoup plus basé sur la discipline. En tant que membre, en tant que responsable de l'amicale, nous avons des droits et des devoirs. Toi qui es membre, tu as des droits et des devoirs. L'amicale a eu à gérer pas mal de situations ces derniers temps. Beaucoup plus des cas de maladie. Alors, lorsque nous lançons l'appel, nous avons une situation à faire face. Il y a de ceux qui ne se manifestent pas. Vous allez m'excuser, c'est vrai qu'il y a un bon nombre qui n'est pas là, mais on ne va pas cesser, on va continuer dans cet élan-là. Quand on fait passer le message, nous avons une situation et on doit se retrouver au siège. On doit vraiment être mobile. On doit se présenter. L'amicale, ce n'est pas seulement les Tatankoum ou les Tatanganga. Nous sommes là juste pour orienter le travail. Mais on doit être unis. La fois passée, on a rendu visite à Tatabolou, en Filou. Moutamontou, il était très content. En tant que membre de l'amicale, il était souffrant. Et nous, on était arrivés là-bas, il était vraiment content. Donc ça veut dire, lorsqu'on parle du social, on doit accompagner les autres, on doit motiver les autres. Et c'est ce comportement-là qui va pousser également les autres de se manifester au sein de l'association. Juste pour souligner, on doit mettre la volonté en pratique. En fait, ce n'est pas des bêtises, ce n'est pas des blagues, mais toi qui es membre, tu dois connaître tes droits et tes devoirs. Tes droits et tes devoirs. On a une situation à faire face. Il faut se manifester. Tu as reçu l'appel, il faut se manifester. Si tu te fais pas voir aux réunions, à chaque fois, on ne cesse pas de le dire. Il faut avoir, c'est vrai qu'on n'a pas la considération de la situation. On n'appelle pas. Même lorsqu'il s'agit des assemblées, nous on procède par les appels. On appelle. Tate, mamé. Alors on doit se retrouver. Il faudrait qu'il y ait la conscience sur ce qui nous concerne, afin d'aller en avant. Parce que sans la discipline, on ne va pas avancer. Il y a de ceux qui pensent que dans l'amicale, quand on se retrouve, on parle seulement. Il y a une situation, je demande l'aide à l'amicale, et voilà, c'est tout, non. Mais l'amicale a des cibles. L'amicale a une mission très claire. Voilà ce que moi, j'ai souligné. Vous allez m'excuser. Merci. Quand tu étais à Kasso, tu étais Ngati, Weko, Kuba Tata, Toko Kuba Mama, Wenazu, Mubitini Bituta. 1926, face à créer amical, il était là. 1926, 1 plus 9, 10, 10, plus 2, 12, 12, plus 6, ça fait 18. 18 est égal à 1 plus 9, 1 plus 8, 9. 1926, 9 katatouane. Boutogam 2025, tablement là, on a appelé 2025, 2 plus 2, 4 plus 5, 9 katatouane. 99 ans égal. 9 plus 9 est égal à 18, 18, 9 katatouane. 9 c'est gagé tatou. 9 c'est gagé tatou, je t'avoue tout pour gagner. 9 plus 9, 18. Plus 9, 36 est égal à 3 plus 6, 9 rendre la table tout. Et nous avons tout le monde qui ça vous dit Mansuka, 9 ni Mansuka. Vous, tu chutes là, vous me tuez, vous me chiquez, vous salam amical, vous tout le monde vous quiza, Buana Yekurega ko beto. Vous n'avez pas vous, Tinivena, et vous ta quiza, Tinibebi Patika. Vous n'avez tout le monde pour bakuri batata au Chili. Umukukonga fomu bichua, fomu sante salu yambulaso, nalendo mandala temeleno, bisa koka
Muzanzenza luyambulazo Yaleno mandala tembeleno Izakota Fumu kugongo, fumu machua Fumu zanzenza luyambulazo Yaleno mandala tembeleno Izakota Fumu kugongo, fumu machua Fumu zanzenza luyambulazo Yaleno mandala tembeleno Izakota Yangalala bichua volusi Yangalala bichua volusi Yangalala yangalale Yangalala bichua volusi Yangalala yangalale Yangalala bichua volusi Yangalala bichua volusi Yangalala bichua volusi Yangalala yangalale Yangalala bichua volusi Yangalala yangalale Yangalala bichua volusi Mikembo mianza imetisweka manza ya nongo Ina imyao Unatakuna Metona fomo kechoa Meto mujaja Oh, mikembo mianza imetisweka manza ya nongo Ina imyao Unatakuna Fomo kechoa Meto mujaja Embonge, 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 bale ya kalunde, Embonge, embonge, bongi bala ya kalunde embonge embonge, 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 bale ya kalunde, embonge, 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 bongi bala ya kalunde embonge embonge, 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 bale ya kalunde, embonge. Embonge, embonge, bongi bala ya kalunde embonge
Mata mtasigana makongo. Leo mtu kumene. Nomu bichini bempila yawi. Ikabu abu ni mwana yeko mfumu malanda mandebeka mfumu mbongi ya mikali buna mfumu zuba benu. Mato. Ibunda balongo ke. Tembo. Ibundu ti. Chinya. Ingeta matondo mamingi. Tutisongeleke kama futukarla kwa mubonga kinzonzi ndibuna bonena. Jina malanda mandebeka mwe kuimba mwane ndamba ntekuluka wonga ntekolombembe. Abuto ko tata ndebeka mwanga nzimu kumano wa mawama. Mtolu suluto na yakumira mina. Nimbote mbote zeno diaga wa. Yenge keno. Kwambila dieno. Ngeta. Tafia ukeno te kuna nsekeniza mu. Sima. Mebu numona bolu mbagiru lendo. Bibunduriani odina batato ba mama obe. Na bindende kansa yako. Dende bisakate mini babu. Pepe ko bala ba fiete hein. Luta. Wasaka bon pepe ni juboka yuko juboki ni pusa tukwe push. Eka muni batikila gamu samuyewu. Musheshe ubaga nani ya koko awona ka uloso kelako. Ko mo peda kwa di baga nani ya koko kadi kombo nchimbiti. Ko mbo dia wudi mbangi tata tajangebeni da tajangebeni. Jeta kuna jetele kuna kindamba. Nkone yibagela kombo dia wudi. Tinibyo bini landa aka. Tuka le 14 mai 2013 na batika mulanda bitini ya lemba. Le 14 mai 2025 Mbula zeka zoli 2 ans ni landa aka lemba. Malila malanda malonga nzonzi baka tsa malonga byaka tsaka kamu shika masi mene bubantelele tata tadenge beni mbani lusansu la beto kula patikela mulemba bya byansuni be yela mamu kongran totela mulemba ya dukela nganga lemba ya ntete ya duka mulemba ni yandi wa jula kingunza muntu wa duka kulemba nyano nata kingunza duka kulemba tsima chiduka nako ngangu chiduka nako sanso muna wantete wa duka kulemba nyano azunga nata kingunza wasongela kingunza ni lusansu la kimpeli muntu wa tete wa duka kulemba faso bana tukwenda ku école de formation élève ya ntete dukiri kuna école kuna uji songela métier meme kasiri longo ka wele jula atelier tatela mo sanso mo ni bo kingunza pe ni bo tsabela kulemba ka duka bokalanda lukolo la lemba bokaduka bujubu kirimu mpeve musanso muna lusansu laki mpeve kwa bena kongo ngana miatu zebye Etu. changu takwete tabeno na mayela ta jenembizi ambanzi bobulu waba kumukomi ndele ba chercheur ou invention basir ou inspiration timasir créer bantu bodinga bakwe zingi bazaba bo bamunzu wako botelo kubakaka ni timako enda bembe mpoloka bakaka timako wayunga wachalua metalanda memalanda mbele no ntambule no meka ni bwaka toloko medinga no kwedinga ama kerika no kwedinga mbongo wako no kwedinga kampando wako no kwedinga kabe mfumo wako no kwedinga memelu zabo no kwedinga kanzola wako na ndejima ntotonchi iko yiliko konamia zabi go mwendo bona meka nzola wako menkono kanzola wako mu lishingulwane levo ni talamenta tizonzela mesamuni landa nzona bakulaka chima talando ko ntuku tazaba ko chusuka kuta zabako mebo kanzola ko na simlanyo wakati meka nzola wako tsani dinga chima tinimuna tabana zaba ku chatuka na kuchi sukina mboko njaka talanda ngatika ntata bakolo kan landa cho changu mukingunza meno ebuni taka meki ngunza ni lubundu tumo kali bundu akwa ni lusantu ntumo shikila bungu na ibutukula bukongo lusantu la kimpeve muki ngunza menchang nzena ngunza kanzena bakaka tata bina zaba mpeki ngunza cho nicho ko dingi na botamantu arisi tileka bulungiri yako bungu tuntuarisi ntamburi mukingunza kabangena mayela malusanso yoki ngunza eba kubula chidimbu eba silaka eba salisilaka abu pia amboka ko tetuka chingunza amboka ko chikwenda bochi futisa bochi na bochi na kutela mungunza nungucha uchi
kwa jinga bibi chingunza mu bibi la katena moko bwana ko kota tombela chapi verset biblique ko mona chungunza tangu lemvu eno mbele no ntambu leno men kono kanzola no men zonu kwenda ko tata mona lumbutina bivu bya abantu bakunjura na ba apu tumugana bya mvutu egage bunashiri muna muni ya na mboka kutsungika tangu lemvu na landa banzonzela muntu ko banzonzela bazonzela meno muntu tele jingita bwawana na yena pita bwawana muntu samuwa lenda dema na mpela yawi dalenda ntele kanzeza ka butwele ndibeni nikamona ngemeka lo mona tele chwa butwele ka lemba mfumu mukanda bagwisa nako mfumu kanda ko kotesa muntu kunganga lemba bele kusukanda ko kutusa nganga lemba kakusatu sante muntu ka jubuka mumi kayibisa tuna mukanda tatari na bazonda na mfumu kanda mungu ko bandi mfumu ngati ganda kele ganda takukanda cyo kele ganda kabekelesa kwa baba mbangi bazonda ikati sante nalo bagene nzila ibichingwe nikwe lanzi kakona tima kuti bagana bakotsa kuntswa mali bunzonzi kwa bubaka ndibe ni ko jubu ko mimi ko munni bangu la ko bangu ndibe ta bangu le bumwini bo bangu la bazebi ti kulata kula kutasa gani tima ko kutakula ko lemba ni bika Nelitalanda tangu tatati mene tomba ni kwetombi kaka mphando wako kalumvanza luzabu ni kwetombi nzona bana luzabu bitini bya abantu libindenzi bibina yele mazuzi niba telebu nzonzi komura bu nzonzi ndiri bakunchibishi anti nanche bashire nsamba mfugiri tukula na yewele abo wabe mbangini jande tabu kazu kwa muga yeni kazu pre utamuyeni kombe bameza kwambe ana tabirishila pene na bamwe yobele atatu ala kumburi ni byao kanyene achi machaka kabo kumburi ryao bunzonji ndata bunzonji bitukubumbe kabaga nsangu unakabela chimchakaro natunika tele bunzonji bato kweti kabu bakiri komburi mwangana nsangu kamimi yikamaka tsira kupele kumukono kakati ya bana gana nsangu na bazabula ti bushinga ne kulata kula bana kalongesa mwana sala ka bricoli yekunek tata ngebenta migiri mwana ni ana zabla tala mwana tumulonga tala katumula dongo ka salucho cho kwa sala kuna nsangu zo kuza salucho nikuna za salucho tomeni ekabo mwana tumulo zaba kana saluka tomeni ako ekabo mwana katumula zaba tutalande changu tata timulemvu angura wa wini beto kutatuka meni kwenu kwetombi kutatuka meni kwetombi kutatuka ntsiba bakona mpasishi tumona akabona butumwina akaso ngati nzila twa yaya bokutatuka kukuluzeba akoko boli sunga mana nzila zimba kana kala kama ngambo kwa beto kongore tufutuka mbandu yabakulu ninza mbandu yabakulu tubete tukwekota ninza ubakulu bana geto koko ba tombela yebenina utukala mbandu yabakulu mena ni mimi kweli nanu mtima mimi ko kumushike mbashi kakuna mele na mi tatu oyanda mele na yopeli kabina nane salu mutu ba una kamusama ovukila bantu na yile kamusama ovukila bantu yoni susisu ke bena malanda kumtima changu mpeli yakakona batu bangana mbongo sala ni salaga mimi kweli kimama nsoni unikuta buni kanza mimi ngwaya defo pene kweli defo satona yile kona mbongo defo lubungu tabinjana bakola kunsungu buna una ndemvu ndo batata na mama katushira mutano chakija jikombora kunjenzi temalunga batete malunga mako machikotela tumbyaro tunibe nako kade madiri nako ngana mbolenda dwa egunge ka kumpe kubika kulanda futhi kwa landa teleka boluzo bata sangu lumona kwa kontsuni konze na kuntaka wabazonzela majuwa samuna wame wabazonzela bangunza samuna wame bangunza bababi bababi bena memuzi nikuiza na zonzela bobi kwa bangunza nikuiza ngizonzela ti ngunza mina mini duksa mbola mona bungunza babu bi pele kwa bobote machuwa frama sokwa yaba sirba tele polisi kwa kiri kwese mtambila mbotu zonza mini zonzela buna mbo atati machuwa frama sokwa yaba polisi kwa kiri kwese ngumi mimi nani mona kutela ndipo mashinga sa buna kuzabi nakatela mana ngumi akaka bingwa ngwa chamu ka polo musamu lela buna batakutena samu ka unabo tangi kushiro bonga wela wo ntini ambe tukuti jimbitela jambe shamba kujani mbishi ya kutuli mushi yandi ushukutele vututi jinga tumwa ovutukwa zula kaka ngana ni bowe nena
Bumuntu akutela muchinitu kusani ntembu. Kabati zoba, kabayeza, kabachi mpungulu, kabazi, kabamana futi. Kakutela musamu tukuwawa. Kanga cha zangu la ngangu za ngeta yula ndunja. Kanga na samo mbili. Ndunji ngesunga manami amanso ni munjila wo chikawonamu njila ndunja kumbo yiku twarisa kani munjila we bonga wo kabo bonga wo ngebunati nawe buchacha no ngachwa tulia ne kani usamunge kubonga ndi kumbo kumwisa pashipile kubantu mwino mpashi ndunji kuzonze ya lombo zonza mbala mushimu ngebeni bakwe lotu so ndoshika ndikwe muntu we kuneki bile ko kumbiguri ye kuneki mba kushiturisila nsangu mentsangu mbakiri munge tara tambo za njele kichikwenda kani yawa yo habeto na belo chari me kuchimbagaka nsangu bagiri kutakweza tusa ko yande mungabu katambula kakala babu chile ko babu ngungu kutaza tusa kunge bagiri kwa nsangu woni natata ko wa nati muhammadu amanga chimpeve kuzonzela kangura yawa bumumpeve ndongo muniti muntu kazonzela mpeve ntanto muniti muntu peyi zonza ngati yo mpeve ntanto wa izonza ngati vwanzira kota kange simbiru kutatu kwa jimba ko kutatu kwa sadisena ko wena wonjini chari changura cha si ka mulengwa tata roma bantu beko babakula beba lubuka beba luenga batazaba mi sam lemvu no batata na bana kabusabu sako kama yirika utamalanda ko jinga chimfumu tabangunza ako nukwena nacho anti ni shila ntini bagela mewe nani bangunza basunga mewe nani bishikongo ba sungama changu bakungana kumira nyina njiji navyo bumumbuta muntu ankerere tata malanda aka kumusoko ka kumusoko kansa muna akota tumu wabangula bangubunga tubuze bako buchelo ko bungunga nibuna rapokate mfuma kunga zonzeri mfuma kongo tala bantu bwana kanza kasaba to kanza bivu bachiri kwezi bungu uta wasempeleka ko ambe chisempeleka wokwa mfuma kongo kani bwe ngati balumbu vutu ko yekudye bungu sangu zo za tabagirin kanda nizo za turu kuna ngutawa mbangwe tichi kama bawu tala bwana chima choka cha sempele ngum bivu ya bingwe ta kuja ngati tamana ambe chisduksa yo kwa samona ko ngati bantu balumbu vutu wayitukulu muna ningana wa degrees zuru bana katansi bato balongo tukwa mane data yula kungeni ntsama ndoje katambo mukatira kumito chingatini mimi mukatita tantwar chilemi na tata ntwar chilemi kanjila tufotelo konkoboni puta kona akakuko tatu nata to kubeno kuteno kwa babatiri muvunguta kanuko tole vutu bwisa munguria nzila ni monde tako kungeni ntsama betata metata kanzira Meftalanda mutu bobo kabakulaka jambo wambikwa to komonika ngura mutu wona bunsugu wona kimuntu wambikwa batoko mu mona bungu beno bakatawatela kala bakule chiko nwanisa nwanisa kamema natsema chombo tuka uri bakaka basana nana bakule bakaka pe munsoni ko bafuta landa kala bakuri mutu bakulaka zabu chile katunguri bakana bunga futa wansama mutu ni muntu bongeni nge wona kuchile kaze musamu vutu lugame bantu nime wokawa nzila ngazebi yokuta kona ngazebi ko ka bantu kutetse kandi kanzira yo kutoko no munzileye kazebi nzira ninge nge vutu lugame tele bantu nuko lokasukina nge buzebi duze tunzila nta kona meni yayi tutula kona kutawa ya tunguli banako mbotebu wozolo twelo lo molozolo kalembo kwanda wozebi nzela boka takama na vutu baba toko katwena sike kuzeba pe nzila ko ngebe mfe kuzeba bantu katawo Nenzila kindamba yanzi. Nakuntela tutukwetula yega matuka ine rompo yanene. Aye. Rompo yanene après qu'on étire munjila ine tutwa. Kame kukindamba ntakwen. Ana mana kono kutudwa ntsakuma ntakwen. Akule nord kule ayekala national de kabunako. Minze ibiti yega babalu kilanjila ine yawo. Namana baluka kuyakura takatute rompo nzele kumbe. Ngambo kuntomura zaba kuza kuntela samu wa mu taka kutanange tabona chukumbitele mukoko saka bote njende mu malu ngenda kwa kumenzela yanzili kuntela ngena mitatuko tangu babaka na tungu tujide wa betele mbuta mu amita yana tele mbuta kan samu na kubangula we bungu ntokolo songile bucho kula formation de katatu na taka mvula zika kwa tukatine kula formation de ngeke tukene mbutu ngeke yinetu Boba netu kula formation mbutu ngeke yina karibani limba kasaria sungu
muntu na mikayulu nyandi muntu na bijimbu nyandi nebu nukwesi ni mikayulu nyandi kwesari wotu dila kana mikayulu wotu jaka nzila mushi kaw tulumbu dila kana mikayulu muni tati ngenkile ga minzeli melo bari anzi naji anzi kaw tula kushimu tukwe bonga kansi tukwe bonga kuna kabwa to kabushira awo kati macho kuna shimu nukuna tete bitweta bonga tutata mun nukuna bashita sisa kabujoka kuna kabetu bolu tuna yamu nukutola kasata taloba tota bonga to na mana kutola kasani nyemba nuku nyemba nge jambo kuzeba mambo mebu nukutela chankela wo menjenje na bonga munikala mutazaba bakabunako meno nzeli mamba ntele loba ntele cha bonga ndio kukela butu vitu vukana tushiri nzila tanguza kakame bonga nzele bonga tumutazabila bongo bila na sasa ninge ushiri me bonga nzele bonga mamba nzeli zaba kwa mamba na luzabu na chima kanini nchisaba na mana zaba chima shombangululu na mana zaba mpe na loba buna menje ka fosuba na kanje ka batambu mputu na avantage yani chima chaka zabi mbanguluka na loba na chika zibi ayo menje binash nzele bonga nukuiza nukuisana toka kuisana kapoto katashina meni bonzabi mikailu bonzabi bijimbu bungu mpasisa kazi tukwe mona sene mikailu na bwa abantu zampamba kwazena bakaka butuka bantelti ngesalo etikwe sala kuna kukatuka banstula bya abantu ne mundunji zando bataka ti prophète messi kandini kuna katuka na luzabu la kapuzala longo la kantoto bongeni docteur bantu bo mbevo zela boba mbevo ta ku yula tabilongo ni kuwana tabil bilongo ni lugana ba mbevo ta ku yula ngura docteur resila talangura longa ngabusunga mana bantu bujabifu mvuto zo kwegani ngana sabila kantabi longo kweko ba gane muna mutu wonu wena lu zaru kafuta kwe baba le ninga mboka kwa bantu bungoma yela mesoma ngutu tayikana jingati ndoje katambuli mboka what jinga kwa bantu kwa kutafuza mvuto jina sidela kana ko yando kagana mvuto ka baka solution ka baka kama somo bonge mfumo kutabaka kadi solution mu jambo bobunchi wona mfumo kuba mindele ba loba nsaba saka démissionner gatari kata twarisa tumfuka tikata twarisa misamita magina man kata melenda ko tesi meno kani kabubako oyo gona ngangu kiji kako beto kabubaka nikubaka ka kwe kubi kani ukimpeve luzabu lukonda katwirya lubana luzabu chatela makona na luzabu ko longoka tangu luzabu lukuji shubuka ni bonga bongel yoka nukuseba na tako bongo techo unataka 500,000 bamugana ndi mutimira 500,000 menene ndi chauffeur kamene bonga na bantu bangana nange na jisengo tsangana fuka fuka 500,000 kusafuta shima dikka msoko kwa lendi kakusuka nazaba kamino munatanga 500,000 membongele yokwa akane kamninje kakwe longoka ngasi lumbu muntu bavutu teba ambe meke mando bana wa yibike mosonga bayoka kwa babike nuba tadzika wazaba wa longoka banachi naka kamino boka zaba kwa badzivutu dinga muntu nata ngenango ni koko cha meno ebungu zibi beto ni chochi tumangaka kata sanno changolo ebu batutela mu 2009 nzela italanda kaizevya njuko yina ya sala bankaka zena batata zena banguri zeno bwana kai yisukiri kaba lutesi beno gata tunga beno jineni yao kanzila ni wesukiri ambe tata boka bakirin chani ambe sari nzila ikwenda kati yana katungiri kata kabunako kuna kalombo zebela kalombo yungila kanzela ibakuna ambe sa chance ran muna kuna ka yungila kan kuna ka sanjila koko kabaka niko kasanzila ngati kamino yikota ngati bantu ba kuiza yirigiri nzila ka beno bala bambutire inshingana yena ya kanda kanchi ya beno unzengele kuna nima yimongwe kuneke nchi ya beno kata beno kuna lu tungila woka salanzila ni nani beno bala katata kutokolo isarila nzila yando kale songele tibelo beno kasala nzila ningana batela kati mabama nsike mana mafwa na yingana mechi ngunza nebo nzabiricho ba uba nwana mvita gana baba kule gana ba nwani na mbandu ya beto mvita mpe bitinirya kaka sita bakula mbandu mvita beto potu nwana imu bitini bito bugubu panafricanisme mpe kata zonzana bongo bele secretisme bele mbele ka bego ndombi ka bego bongo vulu zonzala kwa chindombi gonda balo gonda
mwanga sabalu mwanga sa kanta mutambula kwanga ateka no kutuvutu kutugonda butumini mana mutambula munsi bokakamba mu mputu mu contrainte wakala yilulu na tambula kwa kabu wakana ki mfanza baku telese samota binu wo yiri kakangu tsinga kutawa zero ko tsini lufa nampasi tambulo kwa wakata kamba mu mputu contre cœur kabu bu wakana ki mfanza lendo bo yiri kale no bo yiri kale kwa shiri nawo bunomulo ulomo na kuntsima tsisawo kala kala o ngati walanzela buna bwe bunsungu bwa beni metalanda niraga tukirina kimpe fika beto wuma kia tuka kimpe fika beto ntete mundele kizi ni kuna chatuka me beto kimpe tutapogina ba wogo lizirimu ndele msangu tutamona mpasiza zingi toka musanga mvila eba nkaka zetu mutambula kimpe fika ko nkuba bwiri wonda biriko kuba ronde bintu biriko bazenge yoka biriko bayoke bamoyo biriko bazikiki na balose mu mamba tsaba tambula chimpeve tsina kabutuka na chimfonza katufuta tatambula tuka tatambula chimpeve tsina telumbu tsantsa tutamona esclavagisme colonialisme telumbu tsauti chimfonza sa mwana ndombi kochi chamana kongo kochi kabe tunchi tukoji ngabe chimfonza tsabu mpungu chitata mpungu muntu wakwizi butuka akafo chimona nsai bonsai batata zetu ba mama zetu bankaka zetu nsai bashiri mona yangu betin boka wadu sala tuta mona kwa mpasa luselwa mtoto tata mpungu nboka telawo kani bavuirinza ni bamindele kani bama yela kwa basa ima yela ma ni wana badinga bakarsa bakakuma ni mabe kwa diati bo benul tambo ko tambo be kwa diati beto bala bansana nsana mulubangula bantu Neltalanda ya malana sami ko nats ka ko politika ba ina na sabo ntino ko bagila ka luzabo bunsungu ke muntu lu wawa mewe nani bangunza babakula titini tawucho bunsungu bobo bela ti muntu boti bela lu wawa no bolu bela ba mingele ti mu video myaba tata nsemo abandomeka lumuna ndo kwampasi kabase bawisa nako ti tantu ngolo che now buna kabulu kota katinge bongile bunge tele munge sile bo mwanga na kwaba mwanga na ni woba tu bagala ni faiblesse abandomi ba ni wata bungu kuna bandu choba nwana sa beto kututukiri mbonge shibele bakina lombolo bakambongi kaba otekele tele mpanandi mila beto solo bele neto bala ba butiri yayi na ba butiri mpanga ko tulwa kabata sabakanako ba bonse ni ba mama ba bonse ni ba batata ba bonse ni bala ko bela lo swaso ba ut beto tole longa ma yela mana ma ba u titantu cha to mono kota beto ka tubela na bika kuko anga musampa kwa shiri wota tuke kuneza tuko mbongi mosuka luta sansukula beto avansoni me botute tikani satikaku niso kwati malu pangu makare kwa sumbiri kare bataka imama atu debi mpombote kwa makare kwa sumbiri siriti kaku tikani ti tantu panako eko kamunani mitaire kakuna sakotika titantu tukwelta zabo kututuntu titantu luta sansa balu katuru mulu sansura lupotelu bele neno tibu makanda mawuri mana mwangana bakote sempe veza distraction jambu lubakiru mukanda katako na ristan korevan dan wing hey ngenkaga ntani tata kutapufina ndonguri yako angen sayiku bakiri ya kumona gago mbona mbona nange talani ya ngabu sabak luga manena ya kana ufuto kwa mechi ngani mwe kuntese ngani kache ha nde yiri betu mempe na ya tu tugamba ni kanda bizu bongen ti sambiri kachuvuka ka woligana mbikubita mwanga sa bantu pele ko bakantu banweni alengen sai takubaka mempe ngolo yi Nebu ni piku la kambi kuni sai takubaka oncha mukailu takutu mama vanga mpele mukamba sama kanda ma bantu pele koma kwela mabantu sai takubaka ale benempe mukanda bulu shinga se chari kwa benu amical egal kintwari bertalanda bakumbela bakunsala tanje kameta amical mitayi mameno wotu voka na nini petele mfungu utuno voka nani uniba unikubi bertalanda kandendo kona bela ba kulemba makela mulongo bisi mumu longo manyongo mulongo mema landa na manakujila makela
mvutu mebeni ni bakayo kakumi tula konge kumeni mugini kanana banzela muntu mubu biko kanana nyokana muntu no lukolo njelo kota kanana banzela muntu mubu biko wokunzira kambi yandi na mpungu baka mvutu bungu mushibweko kwa lufungulu ko takuwa ilami wamantema mukanda mvula ngebulombulo muzabila dyambu kakutela mana mvutu yandi bendi bakayo pile kuni nsembulo kabaka za nibeni mpungu tu lendo bungi innocent kwa kwenda Niltalanda kola lemba beti ni bata ko tulunga tabana vumira ba katu yiri kana mavanga mama bikwe bantu kunyonge nandi muntu chimando kasengeni nyonge mulongo bisimo ninsi mutachi mbangi tachuma nkuluma nsoni kala diambu kala mankuluma nsoni utambula diambu tambula mankuluma nsoni ni bata tulunga beti kile kabe kwe banje kishi kichicho unakana kwa kondo kwa zaba chongura misamo miri ngata lomo lubuka ngata yaya na tuese musabu sa msaba tu yimi na njela za uso kamba ya bentete malanda sawa munene wele vundo mona samune no wele vundo mona kuna bantu tongisi ngole ndawo ndibona kutendenda butupesa munene wele vundo mona bumusamo wafuila bwana ka wele vuto wa vundo mona mukarisa tede ngura kota ukota ilana balanda yandu kuntelebu kala sambi lecho kumukimgunza kwa bele cho ngunza babuna ko konte cho kwa bele cho ngunza ko bungungura ngunza no kela miteno mya lemba ligunza mu lemba da dukla ka be no lemba ka lutara la ka luziba doko unsa samu yirika bakondolo luzabu basukina kwa mundile fuko betwa Kondolo kiwisa mundile fuko betwa bakondolo kitwari basukina kwa tabina dukse mimi nani kuma tataja tankuma banga tabango fana nkuma ya yana tele kampamba ko baje kumpika bantu kabino bika nati lemba da kwanziliza aba za kwa mpinjilizo ngaka kana tuma dabagila tsansu mona boba longo kana bako biju fokanya na yandi mbangiza zulu mbangiza mtoto ni lemba mbangiza zulu ni kumiria nzila mshukwa mungo tatala mambiwe na filuka katula meme bisimbile meme bote banaluzo la bantu zabatunga na bantu kata bantu bamu makedika ndio batatela katunana ntango mushuke tu banzi mubu bi beto tu bisambiri beto tu eba ngunza ni mpeve ya ma kedika kange ngunza wena makedika kutamazaba kumulanda namu sarela bunguza wangeni ke butamu negena nganga mpuri stama tsina chongura nganga mpuri ni beto bangunza yani ta sampola kampecha kanyagisa muntu bele mpasi kange tatambola kungunza chongura mambini konge nina kadi tabenungura bangunza nyana ntele kebo batazo ndrobu bangunza megana ni duka na tumo batela buna bwe bungunza bunga bazeba bu ngunza ko nsaba taba mona babu bi yeme baumina tala munantima me baumina mubegano sansu beto la mwanga na
vokana bafuti vokana ta vokase ngoni ti lokela taba ta le 20 juillet ta bambukela moyi ta kusakana kwa mbema le 20 juillet 2017 nikuta batata ngoko batata bakela batata nzunza mukuni gata bagata sa jiku dia wutu batete butu vokane bwabo ta yirike ngura musam tata ngoko tata bakela baba katika ntabaka date il y a le 1er août 2017 ta vutu vokana kwa munzulu baba muna réunion muna babonga batete bakula tata ngoko mama bakwende mabakani tata bakela tata mvwama na tata mwanga amede tata sesa batata bakana batata nzonza tanbele bana batata chula tankanga Rwanda baba bako beto ba 25 tabako meno na baka chubuka ni motaba meka na bana mbe ko rene ka mena ko na sali president baba sali president ne ba dinga mboka samutu ilikrita ruwa ba mutu utwari sawa mbangeza ntoto mbangeza mazulu le tata mbwa mwa ka tumureza ba moka teba baba ntwa twari se meka ni mbembo kani ndulu batele va volontaire kani mutu ka tana ngona ko batele ti proposition c'est nous proposer bantu mbute yekumbuta bakana telebu mene bunta mona tata malanda bakula bavunguta samo bantu ba batikao mpasiza bolo mbuti yirika abeka tata malanda tata sasa vujitewo tata malanda peke na mpieno tika bonge tizulu ndipende ka zonza mene ni na te talamu bamfumu ya bantu nkaririka bu bako mbangiza mtoto mbangiza muzulu kan takamsa meluvu talamu bamfumu ya bantu nkariri tatalamu vuka sa bantu ntamburi bungu tone jimbu cyane mbangiza mtoto mbangiza mazulu kulemba twena makela mulongo bisimulongo manyongo mulongo haninga akange butambo lo chingo kumputu bantu kansa mu Kongo wenene ni butwari semensa mu naninga ne bashinga stati tata malanga tsa bamutu tuiziri ambakata chumvuka tsa mfungu tutacho ambaka bona tuyuri limpeve bantu batatu bakam zangu zo mfuma Kongo nigana tatela umfuma banwane sawo batambulo bakalao kamina kona batila nyeti lokala tinatela bantu mbila numo yatata ku sakana babeni babaka musamo basiro kuntsisela munyazo kanada nuwa baka tabu kunanzila tutawisana dungu tokono zabi misamo kumikwe yendele mufuma Kongo bowena ta bakula gana jimbaka na lusansu mwe tutakala gana kimpeve keto kimazayu keto libuna budi santukula na budi gatila ka bamuta za batu tete mundele kizi tavuka neno ta yike ngolo za busu ni gana samuno c'est-à-dire batamu no culture yetu coutume zetu tradition yetu spiritualité yetu tufutigaza kanari bunduko ekabutiza la kotana tasambila ke nufuma ko kanari bunduko kami tumya mabundu bobe na luzabu bizinga ache basokola lu zabu la lusanso lukila chikulu chetu bobe ko dingiki lusanso leto muzaba bizinga ache ba longoka ufuma ko ngo kanari bunduko kambala nambala zimbingo la katuma beto abege inu lutumina Peve yaba tumaka ko muntu. Peve muntu yaba tumaka. Ha batata la mama ndengo. Nitume mabundu nyamenso sama fuma Kongo wata zonze kakonani turi bundu wangunza ko kule Kongo utano mbozonzela musamu fuma Kongo betamanso wata shinga mutumo mushimbe wateru tata malanda
jimbu chochi na kusta sarla mechana yeye na bimbana bobu pio beton sunu mitu tamana cha bimbana meme bakati batakazetu basacha bimbana ka jimbu chingo pa wena kamu tukubakisa watu makuntena kali numbuchi chimwana sabatavu tuku mwanisa kamusamu wako samu ni boka wabanga kutakwenda fuma kongo nukutakwenda ami kali dungu fuma kongo vuka sakwa lusansu leto na bantu bevundu santu leto amikali batembe kintwara tikavuka ninu tena musamu kiki ntwara amboka lumbuchi tavuka ninu bongura jishi jizero tata mambo beno kana inaro wa majiji mayokuru bantamikili mkanda kana inamo ntele katuta sala sana kata irika kani tima nyana tete ngezi ebinjila batakuna tamu injila ya nkubo ya foto ntambula ta tambula mentele kan tambula bote na batuna tungolo ngati bajinga bazaba ubungura tintashela mutu ngolo bajinga bazaba batumo bakula metama na kwese kwaka msamu wako katusa irika kani chimali lavu muchari kama fulu kaka bote na moneka wa mutu bajinga bubibo mwene babangula mwana lumutina bubibo kantina semula kaka bubi yako tudubula kwa muyila mwana wa beta koka changu tutura tuturi metalanda koso bataka chana sa créer incident ngati bantu babakula ni shiri créer incident yawo ngata jinga tazaba kutukwenda amical kamina kuna jido tata machuwa yule Wansongela nzila amical mama maruru kumungu amical kungia kataka nzeza kunchila nyo kubiru kwiza kwa mari babu tata kubemba tata mambo bino kucha mutoto mbangi kina gana tata kubemba katachi umana kusaka ndonga amical ngani tata mitolo uri kwiza kwako kuri kabasana kakazo amani wa malufa na tata amical babu ni wakunjuri tata mpopa bonaenda kuna tata mitolo kunjiri kwenda ku muri kitenge kabele kuna kukumekiri kumutana tata mpompa kwenda kumpesa ka amical tata amical kuna mtu mebu chiribu mebu nilemba na kule kunikatuka yele mumamba ngunzari katamba nete tumamba yikwenda kushiraka hii bobu nsungu bwana ntirika tamuntu msamu tata tunana wenke iri kwa tubetu futubana batatu kubetu zagale tata malanda muni kwiza gani gende nene ne batata fila kabona tsamu tata kanuko na bongele samu mu pamburiko nemu samu bunsungu nzuro talabo nzuro bana ibonga ka bana chi boka fondele misamu kwego ndolo samu na baka wo ba mbangi tata mbangi santo mbangi sama zulu mbeve ngeka kwa bakirio bantu kabasira banitambula balendikana ndo shike kwatamburiyo bantu kababela kuna ndo yako baneshinga sabali nubu ya yashinga kawo mana bangula gwele nungina na desila bantu bamweni yo bimangu singa saba singa ndo yoshinga ndi yaka tamburi samu fane ntambu bashinga sabu jako katela ka sumbre tmavanga banetambula nubu ya tamburi changu tutata nlemvu ni watata changu bantu beko bena musamu bumwana mwana musamu bakwa nati nukunyima nizo niba kwa chini bakunyima za bavukisela myelema bantu somo nakutawa tako bantu bavukila bo bazabila tina na tina lokwa chini bo wota sarla bunchungu bwandi bela lokata futukumu bela kati na watanga biseku kutafutukwe wa watako iswamo katafutukwe swamo mbukanishi batata babudi nko bafira buna beto mpazi mbungana mpazi buna beta tatamana mna mpazo ngongwana ngongwana kaduiria beta tutekeleana mbongita senu mushinta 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 balongo tukomane tangu tete dukisa tokamya dukisa tambula kala kare men samu na kala watakun natina mambu watakun telamana men ta kala mfumu yaba ngunza me boni lugo tambula ko ngunza me mfumu yaba machu yaba koro
Mutimbanga tata nzungu mimi ndeta meni mfumo. Tata nzungu meta sambla nani? Tata nkukulu ta sambla nani? Ambobo nuko tambula meni mfumo ya bakoko. Mena neta meni mfumo ya mawila ma chua, bongo timbanga tinanu ya wila ma chua. Mena neta meni mfumo ya mbonga la kwacha zimara mwinda, sema bongo meni zikiricho. Menjiri kricho bantu bizi kota leta même mfumu bongo menjiri kricho lumuti mende leta même mfumu ya association ami kal bongo bamuta batira tinge twarsa ami kal mende leta même mfumu ya mfuma ko bongo bavukana batira tinge twarsa mfuma ko ni banwani sawa tumba baku tumba mekana takuti même mfumu ya bangunza baba soni nsawu mambakiricho nsawu makuntumbi ambe chimfumu mbangiza mtoto mbangiza ma suri kana tambula chimfumu cha bangunza ko unuvumbo kama nje ka mfumu ya bangunza mfumu ka ribondo ni twari sanje ndiba donc ntamburi mfumu ya bakwa ndiba bobu tutata chipe amikata vukana meka nje ka mfumu ya mabundu mumba bakwe twari shiko metuvukana ko amikali botu tatsila ami ka mukin twari tukwendela kana takutin samula me katonelu sambila koko bongena mena kabushira bunsungu me utamata nsamu nta sambila iboto bonga bonga yabe bongele kwa utamuna cha bonga kwa me bikiri me mtu vuka sana me tukala ndamo ki twari ni wongana chingana cheneti twele kumamba kujwe chima choko na shimutina kandi kuzeba mamba ko takela menze bi mamba nzindina bonga bunikwiza mutasaba kaboto devozona yana te amikani boyena lokuzeba mamba ko kutsana ne meno nzebi mamba mimi pasichima njena kubonga mutakaba necho ki ntwari kabuna tukuzula nzeka tati ngete ndabonga lombolo za bamamba bilo kumbe kumbele pelo ko wele nomi kuri yambugiri kwa unge zebi kichino mbolo kuendela mambulo ka futuku kundani kani lemvu nitabeno bantu tabukukena lemvu no batata ba mama katano fungu chukwa fungu ta kwa mpamba kuna mutata mama mu yasu wena bungu mutu tabanzela misamu kenda buna ko mu yasu akakata bakasarcha ngana takanga ndila uba vuiricho ngura semba baku semba lemvu batata ba mama tabeno bantu tatunga ne tukuma ntwala mayela matu bakiri mungele menene monta jingata nwana sata katula bawo kaba wisana ka kuti tantu ka chukwe beke nawo lubati sama mbuti we nawo gamba na kwaba gamba na me mpaso ta video untaza landa ka mpaso ta kunza kumchima ndiri wo buchele ka beto ngura biyumba tuna ngura biyumba sama mbuti to kwenda kuma ntwala to gamba ne boni sasa mutoka simbela mo kintwari bo melu muchana mana fuiru ushukuntarisa nta ndano mbagiri mwela utujuvuka na wanchi tushiro kuna kukwenda bo kweba eka mtu biri mesama bambo ka bona yanu kuna vugiri ambe taka na seno milongi myami mbote muna mutu kasunga manga chu mwela ndo bana yaki ngabelo mutangela kunga nzunga ne nzetele mwela ni ge bushi ntari mukanda kumba ka bambo aburtu ngata kuzulu tala mu bambo tata senyo ka babakiri mbuka kansila mudemu tata senyo ka babakiri mbuka tala mu bambo buna yaka bakiri tala mu bambo kwa betalande zingu chibu chiwa zingu choko chilumbu kamu zingu to chilumbu wa botu bela chetu foti sila ngolo ta zagla babu ta sameti girikila takuna ko tukuna tombe ni gauga tala zul tala ko rena karikona ko ni gaba sare a ire sidibu nsungu bwako bo moyelako ni boba chiri moyo na ni tunubo yire kabya so ni nakuna ko byo mino mimi ko ibe na mundunji za ninzo na zonza ka ku bantu ba wane ni kote bakalaka na mi bi ka ko na mi na mi tatuko buna amical jango titelezi 100 ans mvulan kama dokota ila ma amical kancha uma tunanta ndaro tu bakiria batikela ko bankaka zetu telu mutsabuti tsandalo tu tabatika wana ibe na mfuma chua à part que mponza que va dire là quand même à limbo ya limbo bo beto gaga nchi tutasa ni retuna tatima tout ça si ça butu ça fête centenaire amical chamu samu tutakwe bantu munkumbu amical ntati mbangi tati jimbu tusongela munzangulu ya ami kali siri santa
siri mvula nkama katulana yende mwendo buna tabaka na luzavu nitaka mpeve luzavu mabundu mabanzinza mabatuna chini lusansu lwawu ni bolu tela aj pole kama na zonza sura na gazonza yande buketi ebreye am mun sansu la logatana ka zonza amina myami mtuzaba ni metela kachimbanga abuna kambo Peter Selan, Saint Jean, que nous prenons aux Éphésiens, que nous prenons Matthieu, que nous prenons Selan le Congo, de Mgunza, Tebenako, Katsala, Kokabun Sungu Bamu, Samu. Beton peut être que nous beaucoup ya, Beto, nous mwanga sample mon coton tu wamu, car on va quand on m'a traîné. Tana kanin sare à cause de ni tunga ka tusiba melunga ka tusiba pemia sadela kamen sari nya mingi neneto ngolo twena myo me malanda yoni mfite ni kwe nwani meni byoka ni kwe nwani fika kona myo na mi tatu una ta jeno mbishi mbanzi ta kale no gama rambu yake mpavita ke na angolaise ko yake mpavita wafa le 2 juillet 1706 l'Angola yiji duka mon 1885 conférence de Berlin ni kuna bakabila l'Afrique yake mpavita mushi Congo kwa wili buna bilita Congo ya totela wa beta ti kwa buna pratika bila ambe bantu beko bena acte de naissance en moyen Congo acte de naissance en moyen Congo nteno ka baya sabata ti boba butuka pendant la colonisation ce sont des français ni buna wana article ni boye bupanduka bakwesi ka beto na beno 1960 tingandi katuna ba français 82 katuna ba français ka ba butuka avant 1960 bana de là-bas français pour Brazzaville capitale de la France libre moyen Congo oui baba so likin to arrivé to ko zabu ko jatiri misam na ko indele ke misam ka busabu sabu mama ki mpavita mebu no bingula ka kuna kutinzenza nzele bingula mushi Congo buna bugita nwana ka Congo la Angola ko kazabaro ko ba Congo baba isoni ndombi zaza isoni na même pour na katu muna baza butuka ni ko butuka mboka buni ndo serela kondo ko zabata to ko temata to ko pote ma pota wongolezo kwayo Angola yaka zaba yandi mushi Congo kutwechi bishi Congo ntango tusaka ntango kubungra betu abantu ni kachimuka tutalanda le 2 juillet ntango zabe le 17 juillet mfuma le 20 juillet peut-être kusakana kwa mbaka ba maso mongondo mbo tout pour simple ban kaka zetu ba tata zetu nguri zetu na ba yaya zetu pa gonda kuki puis dans le 28 juillet 1959 ba mwanga sampe mkongo danga ya mfimba mapolo kuliko kote ndamu na ndamu mina pe mbambo kulu moyo yoni ba bete bitufuti ke na manaji na ngolo bitufuti ko vuka se batalo mo zolo betu to vuka santa to vuka ale bene pe shinga saluta ko shinga nemba watele mvumbi michiloni ngayo kange bagiri mvumbi na tavutu china kabuta ya kulako mona batata na mama mesdames et messieurs, ce que Mfumalanda venait de dire signifie tout simplement, en bref, que sa mission à lui, sinon son combat à lui, c'est de combattre le mal. Il ne prétend pas être chef d'une congrégation quelconque, ou soit de tous les Ngunza. Lui, sa mission, c'est simplement l'unité dans la diversité. Qu'on soit tous un, malgré nos divergences. Que l'on construise ensemble. Lui, sa mission, il est comme le rassembleur, tout simplement. Celui qui a ce don-là, de faire appel à tout le monde, au Mbongi. Mais il n'est pas là pour diriger tout le monde. C'est ensemble qu'on peut bâtir quelque chose de fiable, de cohérent, de puissant, quelque chose de bénéfique ou d'historique. Pas mal d'Ngunza, permettez, mesdames et messieurs,
qui propage la nouvelle comme quoi Fumalanda est contre la chefferie d'un certain dignitaire Ngunza. Fumalanda veut devenir le chef de tous les Ngunza. Fumalanda s'accapare de tout. Il se croit plus que tout le monde, supérieur à tout le monde. C'est ce qu'il vient de dire, que lui, sa mission n'est pas d'être le chef de tout le monde. Lui, son don, c'est un rassembleur. Quelqu'un qui est là pour rassembler toutes les vocations. Et une fois ensemble, chacun mettra en exergue sa vocation, ses dons. Et chacun sera toujours responsable et chef dans son église, dans son temple, et sa liturgie sera toujours la même. Fumalanda n'est pas là pour imposer une certaine liturgie à une religion quelconque ou à un temple ou une paroisse quelconque. Vous priez comme vous faites comme vous voulez, vous gardez votre liturgie à vous. Mais quand il s'agit des choses qui doivent être allées dans l'unité, mettons-nous ensemble, bâtissons ensemble une liturgie commune pour des affaires communes, excusez-moi. Une liturgie commune pour un culte commun. Ce qui ne veut pas dire qu'on va imposer ça à tous les autres, Ngunza ou chef Ngunza. C'est simplement ce que Fumalanda voulait dire. Fuma Congo, par exemple, l'initiative ne venait pas de lui. Ce sont les dignitaires Ngunza qui se sont concertés. Ils ont été invités un 20 juillet 2017. C'était à l'occasion de la commémoration de Fumoku Sakana pour Miawila. Et c'est pendant le culte même que ces derniers ont été inspirés de parler d'un cercle de réflexion où chacun pourra apporter son expertise, aussi bien spirituellement que sur tous les plans civilisationnels. Que ce soit la politique, la science, la religion, et qu'on sort. La politique, ce n'est pas celle de gouverner le pays, non. La politique, ma manière de diriger, d'organiser, de structurer les choses. C'est de cette politique-là que je parlais. C'est pas pour aller... C'est pas pour aller faire un coup d'État, non. La politique de coordonner, de diriger, d'orienter sur la culture, sur la religion, la spiritualité. C'est de ça qu'il s'agit. Et donc, même à l'amicale, Fumalanda, ce sont les dignitaires qui lui ont légué cette tâche. Tata Mitolo, par exemple, il venait tout le temps ici. Ça dialoguait, ça échangeait, ça orientait. Tata Kubemba, par exemple, lui encore, c'est lui qui l'a carrément dévoilé en disant que Tata Malanda, amicale, c'est ton travail. Quitte à toi de faire le mieux. Donc, de diriger à bon escient l'amicale. Gare à toi si tu faillis, tant pis. L'amicale, c'est toi. Lève-toi, mets-toi au travail. Il ne s'est pas levé un bon jour pour s'autoproclamer président de l'amicale ou fondateur de l'amicale. Non. Donc, mesdames et messieurs, ce que Fumo était en train de dire, ce n'était pas pour peut-être se vanter, mais c'est pour se justifier. Il est obligé de se justifier parce que les accusations abondent à travers les médias, à travers les dires des gens. Et donc, il était obligé, il était emmené à expliciter certaines choses. Donc, celles relatées ici. Voilà en bref ce qui a été l'intervention de Fumalanda de tout à l'heure. Je vous remercie.
abe zozo kubuyoka kampiti kwa nabanza myatu witi mechi mtalo mbako beto kwetambulile nsango wala mikali tabiri nangoloza fana ubungi nitaka nchi nsango mubote bashoma kwa banataka uko bashoma kwa banataka nsango mubote bingi kama tambulila ka kushi munansai bantu bebeka bwa botana donc beto tabiri nangoloza dunga ame mkunga ututanga ka batu nyonya batu vueza kasi kadyambuko Kembogo zulumvu ya mvu batu nyonya batu vueza kasi kadyambuko Kembogo zulumvu ya mvu oh ndinga mfumu mumayangi yeti kumbokela kasi kilulo singu kasi Kajambuko bongolo kwa tantu mieno kaina vyo kakwe Kembogo zulumvu ya mvu ambungulu kwa tantu mieno kaina vyo kako Kembogo zulumvu ya mvu Yonze kama banga kasi kadyambuko Kembogo zulumvu ya mvu Yonze kama banga kasi kadyambuko Kembogo zulumvu ya mvu ndinga mfumu mumayangi yeti kumbokela Kajambuko mbongolo kwa tantu mieno kaina vyo kakwe Kembogo zulumvu ya mvu nibo tutyaka nibo tuvuza nibo tufinga bete mushisa njila yi ashikishiki Ya twatela meno tawusa saneno tasunga meno kwa beto chiba tatoma na bunzu façon fumala ndiko tukile tabendo bunzu boba tamurila ka demana tata mampungu bunzungu bufiti bawo bunzungu bawo niyo na kaka mikwiza beto mufutunyika sebitembo bina ashiki Ya donc ngoluza lunga kakintalo mboko beto basota bena ngoluza lunga ati noko bantwana enkasukulu Echa mwana mona ya
kuchukua maneno. Isanje wanuna nani painoge wanekode. Isanje wanuna nani painoge wanekode. Isanje wanuna nani painoge wanekode. Oh mama no.
bangu le ncha musamwe neno. Batata mamu tushilane. Ega kabuja ishiki ngoma ba compagnie ba noma batele mu. Lumbutu batele compagnie. De cette côté ça comme grand fête de la musique il y a eu le 21 juin. Là on était que njimu ko no isabuna. Ngolo ni hata sanza lombela. Tuka ba ngabo mpe batu bagisa. Ndido mwene mulumbu cha lolota tula matombo. Iwa songole pe kumpeve bazabu ndamuka chilumbu. Atele kichi chalumingo sansulumbongi kwa beto compagnie bana. Bitatu. Chaba bitatu. Nibu nongishe bichiniwe yabakulo na maji mu matuwe. Na batata mamu shilane. Tondele. Baba mtotombangi kumazulumbangi mpungu sere tumunaka yengelea mtotombangi mazulumbangi. Ekambi nifuna welizulu wako atekela kuongoleza ngando kumutsila. Kabunchinsa na Koko. Kila madema tata mama wa lefo. Kabu bitu bitu bishikira ngoma. Mbe mvukulu ndamu na ndamu. Wamana shinga nakwa kwa bavukila kampi munjila mwamo bakaba jeta kupiza nzenza batambula mvukulu mu bichini byawubyo njado tata mampungu kurendo batambula kaburi kushinga se muzona munde mbaka ndo mvulu mbuse to kwambangiza ntoto mbangiza mazubu ni matondo tutama vitula betempe mamonsono tushinga se kabu bitukiliko ba kumpungu serifu Buna bule na ukaburi adi. Wete ta watu mama ngonganga kento muntu. Kabi lwasi bya ben sonu bisalu bien. Ntsakati. Yati yaka bya wazaba. Ngoma mpi ya wazaba mushike ya bukento. Be mama ngonga kaka tukuzabiri abo ko mbandu yi. Kancho bitini jowe. Bakamba tinge artist. Buna dini kabu na beno babandom. Boka banka makulule mukabu ididi. Simba masangu libele lufuluru mamo yekumamba bya muningo bya mutembo yebututambo likaburi na butushinga se antutumba ku mazulumba kunaki nantangu tushinga se kunsulunto kujani naka ntangu tushinga se lwe kalonsi tushinga se tushinga se Nzongolo kulalo tushinga se mutana tabila mwinda muna mwinda bampipa bamwinda Mazolo bolo mwe. Mwinda kona zolo bolo mwenyiwo Fumo becho amukweza kenina Mazolo bolo mwe. Mwinda kona zolo bolo mwenyiwo Fumo becho amukweza kenina Ewa lutomo wa Ewa Fumo becho amukweza kenina Siandama emakesa mabecho alusiandama Fumo becho amukweza kenina Siandama emakesa mabecho alusiandama Fumo becho amukweza kenina Ewa ludomo wa Ewa Fumo becho amukweza kenina Babo tuko amane. Ita Tukapeta kwa mansukuni. Jambo chitala jambo risiri kwako. Balongo tuko amane. Geta Sita ndombi atuzabiri nsansa. Ndombi ni mpimpa. Mundilo kwa wasawa lwiri ya. Talaka mundilo kwa sayo mchinta ndombi mpimpa. Bobo kufatiko. Bobo ita dinga musola pap. Bakari jino chat dene balwata.
Musolo papa nchamvu watu balwata ke. Kangana nsolo mfumembina. Ngolo beto nsaba tu yimene ncangolo zosa. Duwa ku beto basiri mpimpa. Alo kunchinta yo yena ya beto banga bungu batu yimini yo bawo babongelo ngati bemone kwa mu tsamina. Batata mama Matoni. Ulemva wimbi. Mazono na talaka mwati binchisha mwati Facebook. Batelechi mapapu chomo ole mabako. Papu rekora ndumbi. Na papu rekora mungu. Ne papu ndumbi kari duka kako. Papu ndumbi ni yani bashikiri laga bawo ba bansoni watu general bamutaka. Donc ni yandi yokele ngangu mu babansoni. Buno no kwa nsongeli bataka bansoni. Kama tata wansino leo. Ambe kupachi kwa la Vierge Noire yoko. Ambe yaba songela utela mu mchicha bawo. Ndio mbio kuna betu kaba tela sema mibia ngata ndo mshubuka meso kabuta shubuke no meso ndio mbia betu kaluiri Yuto. Ndumbi lulendo kama na sarla mu bubi boka pengura bu bubi kama na sarla bu bote ngura bu bote ndio mbia mana bayambi buna tata mampungu nyandi wona nkombo yangu bizebi mpungu nanti ngampimpa kasala yoko mpimpa nawe sala Talo mpungu tuli. kani mukuyu kani muntu ambaga yache kasala yaka zabiri bungu bilana sansa bunda beton peta zabe no sansa yo ya mingi batu swekela bano bokutu jiburela buni jibuka mitako jibuki asenu ngolo to mono pakula kama bubia kwa luzabu ka tufuchishila ngolo kabena luzabu peve kazabikisa peve kalengesa peve ka sungika pembe ndombi yone saka lulendo la ndombi musuni mpembe ni saka mwela ambe mbwaki ni saka ndunzi esprit betu mbwaki kukimbangisa mbwaki menga kabetu kungunza bulamananga mbwaki lulendo lwa mpeve tia tompeve kabetu onse mangunza kwa kaba kakambwaki yambi kako betu mbwaki ni lulendo kaba ngunza kwa twandombi kwa mpe tuna kageta yana ne babunga basa bona tsadjene mbishi ya mbanzi ndombi yambuti lulendo kako bona ndombi kubanzila ndi mugu bi kubanzila ubi butumolo monika kako banzila ubote butumolo kwenda kuma changu bisalibya bingi ku betu bisala maka pimpa bisalibya bingi mpimpa basala ngolo za zingi kabo bakulamba mbi chaba to musanto ngolo nguma mbimpa mpimpa kawa managa barla mo kupote ngora kupote mpaka matoko no pakuri mena kama pulu malembo ka tukwe push niana ba ubalenda bayiri ka cathedral bayiri ka seminaire kwe kota kuna nukuna longo kila beto tulombole na cathedral tulombole na seminaire changu myami kubanza njirikidi nsebu mesungama na milombolo mya sungama ikweta kata manavuka naka kutuko yika sinema mayela butulia mana beto mutu sumpeve uji bengesa uji koksa utusumbikira chata sangolo tatula gotitezo rawo una mutu mpeve na muna mutu ajibuka wena tavuka seno mpeve so tavuka seno ngolozo tavuka seno ngangozo ngata temba kama kodoma bungu talani bwabo ntuso ndombi kudiayo antuso na saride Talo mpungu. degule ne mpeta kuza wa ndombi wena nanga yadi satana. Tu sais la Satan, on dit que le coq noir ou la poule noire c'est Satan, parce que la poule noire est mauvaise. C'est ça. Alors on ne sait pas si c'est un être humain qui a créé la poule ou le coq noir, on ne sait pas. Ce qui dit peut-être là c'est Satan, on te trouve la zone. Quand nous condamnons quoi, parce que nous voulons que Bakuri va bête bien bien. En tout cas, tu as mon ndombe nandi mpembe na mbwaga watu zo amikali eka sokelu ngane yeko dena lembo lo tufu mane nuni wasala zanza mu fyoti kwa kasati lajo unaka manesa rowa voto na matondo kwetata mampungu Yaye matondo tondele Yaye matondo tondele
ne wasala zanza mu fyoti kwa kasadilajo unakamanesa rowa votula matondo kwetata mampungu yaye matondo ndondele yaye matondo ndondele matondo kwa batata tutondele matondo kwa bamama tutondele yaye matondo ndondele yaye matondo tutondele matondo kwa babiba tutondele matondo kwa bambaze tutondele yaye matondo tondele yaye matondo tutondele yaje kwange monto yenduka yaje kwange monto yendole yaye matondo tondele yaye matondo tatu ya yani ukamana sala sala chando kabangenga ntinta kwa sala tatu muzat tatu zo sala ite kukwabuka yantete ya mbwaki bukata kwabuka ta sala ni nani ndombi bukata kwabuka ta sala ni nani mpembe mbwaki bamutele kala ya tia ndombi bamutele kala bembe bamutele kabombi mondo gari kwenda kala sala ka sala munga bombi l'Afrique est le berceau de l'humanité tawe sana nawe tula ndombi yo motima mu tieto tutama laku yoni mpeve ya bu mpungu kona washika masayoko munchitali washika sa kona wakuchika yoko tangu boka baka bankunizo buzimana kwenda yandi manishi kwanje ndombi mbwaki mpembe kwa ba sala mbuko kwenda malembe ma lembe mutuvuka sankunizo mbwake yimoneke mbili mfumba dori moneke tu gagula nkuni fumba ro karufuta ba mpembe yoka shira ko yabu pungu tati mpembe ya ndongo nzangu beto tsiya tuisiaka tufanikisa mpembe ya ndongo mpembe bena kongo mutimbangi tsa tsiya takati l'esprit du feu. J'envoie le feu, l'esprit du feu, le Saint-Esprit, par l'image du feu. Tondere tu yangarele ta tere tu mampungu tulendo. Toka kubachikiri ketu lokela. Mwele bunzonzi bitini tata mampungu tulendo bisongele bansweki. Tata abele mfumu ya nunga ya baugila mfutu yendu kumantwala. Amikale tata mampungu tulendo pasiza mwana mfumu machua. Na bakulu betu babwankuba bakota maboloko tata kajuomba nchi samuwa kula muntu bubutuka kabele mwana fyuchi biwe kusa go pushi nikula ko kuri ti kuna ko pushi nunina amikani petata mbandi tuje bongela betu pe ya kula ya songa kimbangi ke bumpungu ke makirika muna matondo mamingi tata kubompe bauna baga mamundunji tata banatuka tujita bundana ukwenda mantwala itondere ntondeza jingi babo nifutuka tuka kuzinzo zetu njila kuna anje sinzana lanji yata bakwendela muzintambi akakama kumbe bakoyindi bonso buturi mana tambula beke mpevi mukisuni petata nabe kwa musunu na bakondoro bagachaja tata maunsono tata tuyigulu kunangiye lendo lwako na mpungu wako basala akachire tutafutubunda nanu bibitama kwiza ko lemvu tukimu na bumitsulingeta ngeta inkasukulu tukunzire tutondele tata malunga pamoja nako nawe nansangu zana kata tata yula pe kwa musulu ko kwaza tiria tabaka kana tangu tutamusenga kampe ha nani no kampe la tumuka tata tuko
ofundikila abantu Tunavotoka muna bifolo bieto vava bieto tokide. Tunavotoka muna bifolo bieto vava bieto tokide.